Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Ngawan perpulungen ni Tuhan, GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Enggo ka kita jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta i bas wari Kamis berngi enda. Terpujilah gelar Tuhan si tetap mereken kesehaten, gegeh man banta i bas paksa enda. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 187. Si pemena ras si peduaken ipandu singer ras organis kita. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami i bas kemulian Surga, igejapken kami perkuah ate ras pengarak-ngarakNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas wari si sendah enda menaken i bas jam erpagi-pagi nari, seh ku bas jam berngi enda. Tuhan enggo masu-masu dahin si nidahiken kami asa gegeh, ras kengasupen kami wari si sendah enda. Janah i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak i bas berngi enda. Ate kami guna muji ras mpebadiaken gelar Tuhan, bage pe ngaloken sada bagin i bas KataNdu si meherga. Tuhan, Kam si masu-masu, gelah alu bage i bas kebaktin kami perpulungen jabu-jabu kami berngi enda. Enda pe kerina endesken kami guna kemulian gelar Tuhan saja. Ertambah keriahen ras kemalemen ate kami, i bas kami enggo jumpa ras Kam arah kebaktin kami berngi enda. Dage, o Bapa, Kam tetap si masu-masu pusuh ras perukuren kami pe, gelah kami pe ngasup guna ngertiken KataNdu i bas kegeluhen kami dingen ndalankenca. Reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari tole sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 331. Si pemena ras si peduaken ipandu organis ras singerta. Enda kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabu sekali enda, e me kap ibuat i bas Kitap Perbahanen Rasul bindu 19, ayat 23 seh ayat 29. Perbahanen Rasul bindu 19 ayat 23 seh 29, bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna. Labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahanta enda icikuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!" Guntar kuta e ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Alu tema i bas perpulungen jabu-jabu berngi enda, "Kembangkenlah usaha si mehuli," enda pengembangen kerna entrepreneurship. Senina ras turang perpulungen ni Tuhan. Adi lit penungkunen, engkai maka kam erdahin? Jawapen kai nge si pada umumna si banci ialoken kita? Gelah banci tercukupi kebutuhen si tep-tep wari. Pasti ku je ia, sebab jarang denga kal nge si minter nginget kempak aspek teologis kerna erdahin enda, bahwa Dibata erdahin ngasa terus genduari enda seh ku kedungen jaman, maka kita pe anak-anakNa tetap nge kita erdahin. Engkai maka bage? Engkai maka ku bas aspek kebutuhen si tep-tep wari? Karna adi erdahin kita, sialoken me rejeki. Arah rejeki enda me maka tercukupi kebutuhen kegeluhenta. E maka biasana kal pe, wajar kal kalak merawa ia adi mungkin terusi ntah pe terganggu kerna pendahinna. Apai ka pendahinna e enggo sukses atau enggo nyaman akapna guna ndahikenca. Ya, banci turah i je rasa la nyaman nari, perban mungkin terganggu. Thomas Hobbes pernah ngatakenca bagenda kerna homo homini lupus. Manusia adalah serigala bagi sesamanya. Si enda banci jadi adi lit prinsip, semakin banyak yang dipunyai, semakin banyak juga keuntungan yang diperoleh. Kalak si bagenda hanya ngukuri dirina jine. Labo mbue kal pertimbangen i bas ia kerna si bujur ntah si lang. Si pentingna, banci erdalan pendahinna alu erbage-bage cara. Banci erdalan usahana guna banci menguntungken ku bas dirina. Ya. Bage me si jadi nandangi sekalak tukang pirak si tergelar Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah i bas rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Dewi Artemis enda, dewi kalak Epesus memang si sangat ipuja, dewi bulan. Ibahan ka pe ia ku bas lambang mata uang Epesus i bas jaman si. Arah usaha Demetrius melala keuntungen si ialokenna rikutken ras kalak si erdahinna. E maka ipepulungna me i bas sada waktu kerina si erdahinna, bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, janah nina bagenda, "O teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usaha enda." Ya. Ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Adi sianalisa kalimat enda, perpulungen ni Tuhan, ia enggo mendewakan, mengandalkan kerna pendahinna e menjadi sumber kebayaken i tengah-tengah kegeluhenna. Adi kalak Kristen si melasken kata bagenda, berarti ia enggo mengingkari, meniadakan peran Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi kekelengen ni Tuhan, hal-hal si lit i tengah-tengah kegeluhenta enda, ya, kerna rejekinta, kerna erta-ertanta, kerna kebayakenta, ya, mungkin ola sempat kita ngukurkenca, ban sigegehi kal me dahinta, maka enggo ka kita sialoken bagi si genduari enda. Ban beluh kal nge kita ndahiken dahinta e, usahanta, enggo banci erdalan, si enda kerina ban gegehta, kebeluhenta. Enggo seri kita ras Demetrius adi bage, adi sempat kita mengandalkan kai si lit i bas kita, bahkan meniadakan peran Tuhan. E maka lit me tantangen si jadi nandangi Demetrius ras usahana. Bahkan tantangen enda senina ras turang menjadi ancaman. Ancaman si banci mahanca tutup pe perusahaan pirakna ndai, erbahan patung-patung ndai. Ya. Kai tantangen e? Mari sinen Pustaka Si Badianta si enggo ioge kita ndai, khususna ayat 26 seh 27. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahaanta enda icekuraki kalak. Tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga. Iangkatken Demetrius i jenda karna isu agama. Kalak Epesus si mendewakan kerna patung-patung, khususna si menyembah Dewi Artemis. Padahal di balik si e, gelah ola terancam perusahaanna ndai. Jadi istilah genduari enda lit kap ilmu komunikasi massa. Enda me si ipake Demetrius, dari cara penyampaian ku sekelompok kalak, tujun si mpesehsa e pe tersehi, kalak si nterem e pe banci terkendaliken. Em luar biasana ilmu komunikasi massa. Si ilakoken Demetrius pe asum si e bage ka. Angkatkenna isu agama, lanai kap kari meherga pe, ya, kerna rumah sesembahen nandangi Dewi Artemis. Dewi Artemis e pe pagi lanai bo ipehaga, ma enggo ku agama e. Mahanca jelma si nterem pe akhirna berontak. Payo dage kai si ikataken Demetrius e. Enggo ka ia baiken soal perusahaan ndai, sebab enda si pemena ndai turikenna, tapi mis itutupina alu isu-isu agama. Ya. E maka itangkap me Gayus ras Aristarkus, enda teman si erdahin e mekap Rasul Paulus. Enda me si ituriken penulis Lukas. Ya, kerna turi-turin perdalanen, kerna penginjilan tah pe Berita Si Meriah si ipeseh Paulus ras teman-temanna, si tersurat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul enda. Perpulungen si nikelengi kami bas gelar Tuhan. Arah pengogenta enda, erlajar kita maka i bas dahin-dahin si nidahiken kita, lit nge tantangenna, lit nge hambatenna, si sangat berdampak ku bas penghasilan, pengalonta, ya. Dahin kai pe pasti lit nge tantangenna. Labo lit dahin si memang berjalan baik-baik saja ntah pe mulus-mulus saja, tapi pasti lit tantangenna. Terlebih ka i bas masa pandemi COVID-19 enda, ya, enggo kerina pendahinta pe terkena dampak. Baik si ku juma, baik si perbinaga, baik si maba motor, baik si ku kantor, kerina terkena dampak. Ya. Kerina mengeluh, ya, i bas situasi si genduari enda. Tapi selaku kalak si erkiniteken, labo si pebelin kebiaren ras kearun ate, enda penting. Sebab lit kap Dibata, jadi ingantar pengendes. Ya. Keterbatasen e banci lebih ka pe genduari enda, sebabna enggo ka Kabupaten Karo pe i bas zona merah genduari. Ya. Tapi labo e mahanca kita panik, tetaplah tenang, tetaplah ertoto, pake protokol kesehatan, ya. Pengalaman-pengalaman kegeluhenta menjawab bahwa Tuhan tetap nampati kita i bas pendahinta rikutken rejeki si ialoken kita. Jadi kekelengen ni Tuhan, adi kita mengacu ku bas tema, lit tantangan. Tapi uga ka kita mengembangkan usaha si mehuli. Ya. Ibagiken kami man banta genduari enda kerna lit enda buku tulisan Lee Hardy, Karir, Panggilan atau Pilihan. Guna mengembangkan kerna usaha si mehuli e. Bage kami lebe jenda, ya. Apa yang sudah dengan baik, bahkan sangat baik saya lakukan? Keahlian apa saja yang sudah saya pergunakan? Merencana, meneliti, menerapkan, membangun, memperbaiki, menulis, atau mengajar? Pengetahuan apa yang sudah saya peroleh? Pengetahuan tentang kendaraan, komputer, keuangan, administrasi, makanan, bunga, musik, atau matematika? Dengan hal apa saja saya bekerja? angka, kata, manusia, mekanik, benda hidup, program, atau institusi. Dalam kapasitas apa saya berhubungan dengan orang lain? Sebagai anggota tim kah? Pemimpin tim kah? Bersendiri? Pelatih? Manajer? Atau ahli? Apakah saya dalam posisi dengan banyak kebebasan dan tanggung jawab? Atau saya bekerja dalam satu situasi yang terstruktur, di mana semua kegiatan saya diatur? Dengan kepemilikan pengenalan talenta berdasarkan riwayat hidup, mungkin saya mulai dengan semacam petunjuk tambahan untuk mengembangkan pekerjaan apa yang akan saya lakukan selanjutnya. Enda me i bas buku si itulis Lee Hardy tentang apakah karir panggilan atau pelayanan. Enggo sioge enda sada bagin. Poin kai si banci idatken kita untuk mengembangkan usaha si mehuli? Si pemena lebe, coba pertimbangkan, senina ras turang kekelengen i Tuhan. Ngena ntah lang ate Tuhan usaha ras pendahin si bakal idahiken kita ras ikembangken kita? Selaku kalak si erkiniteken, ku je lebe kita erban pertimbangan? Labo kita langsung ertimbang masalah keuntungan, ya, ras kai si debanna. Tapi yang pertama adalah, apakah memang ngena ate Tuhan enda usaha si ibahan kita, pengembangan arah pendahinta enda, e menentuken kita maju, mundur, atau bertahan. Ya. Si peduaken, sitandailah dirinta. Nah, enda ndai pe poin i bas buku enda. Sitandailah dirinta, rikut talentanta si man kembangenken. Mengembangkan talenta me hobi, meriah nge siakap, karena memang e hobita, e memang talenta si lit bas kita. Tentu ngembangkenca meriah siakap. Si peteluken, metehlah kita ras ise kita banci bekerja sama, dapatkanlah orang yang tepat. Ya. Datkenlah jelmana si tepat, si memang banci kari mengembangkan usaha ras pendahinta. Berarti perlu enda mengembangkan jaringan. Adina kin misalna labo jelmana idatken kita si ndeher ras kita, atau mungkin yang jauh dari kita, alu teknologi genduari enda, enggo enda banci idalanken. Si peempatken, membuka diri. Ya, apalagi kita enggo mengalami tantangan. Kenca kita membuka diri, perlu ka biak megenggeng. Adi terjadi ka hambaten ras tantangen, kita lanai putus asa i tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang kekelengen i Tuhan, usaha kai dage si bakal ikembangken kita, ikembangkenndu perpulungen i Tuhan? Pendahin kai si enggo terukurindu genduari enda guna tole ikembangkenndu? Melala hal-hal si genduari enda enggo sangat gampang memang ya, ertina i bas rumah nari pe kita banci ndahikenca. Contohna adina sibuka media sosial genduari enda, ma enggo reh teremna kalak si banci nambahi kerna atau ngembangken kerna usahana. Bicara misalna kam kekelengen kami si ku juma. Guna misalna memasarken kerna sinuan-sinuan i bas juma nari, selain daripada ibaba ku pajak. Ya, tapi banci ka arah Facebook enda ka. Memasarkan barang ka, ndayaken barang pe banci ka arah Facebook enda. Enda me hal si positif enda, mengembangkan usaha. Ntah lit memang biak talenta guna banci erbinaga i bas kam. Ya. E maka i bas genduari enda pe banci ka ikembangken talenta-talenta si menghasilkan. Adi sedekah enda hanya untuk kebutuhan rumah tangga, erdakan, guna erbahan roti, guna erbahan kue, ternyata layak ipasarken. Sekali, dua kali postingkenna ku Facebook, langsung lit si ngordersa. Layak untuk dijual. E maka enggo ka jadi uang masuk. Jadi, Gampang genduari enda, adina nggit dingen bertalenta i bas si e, cocok ka siakap i bas rikutken pendahinta, ya, tentu si enda banci imanfaatken alu mehuli. Yang penting, labo lit perukuren hanya untuk menambah keuntungan pribadi, kepentingan pribadi, tapi banci ka nampati kalak si deban. Alu si e terpujilah gelar Tuhan. Enda me kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kata enda ngasup kita ndalankenca i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 286, si pemena ras si peduaken. Ya, genduari bengket kita ku bas diskusi. Diskusinta berngi enda lit dua. Si pemena, turikenlah penampat Dibata i bas pendahinndu, ntah pe usahandu. Ya, la pe sikataken enda hal si mesunah guna melaskenca, pasti minter dat kita nge enda. Ya. Kai pe pendahinta genduari enda senina ras turang, maka banci denga erdalan alu mehuli seh genduari enda, enda pasti karena penampat Tuhan. Berbeda ras i bas oratenta ndai Demetrius, hanya mengandalkan pendahinna, gegehna, maka lit kebayaken i bas ia. Kita, selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, gegehta enda, kengasupenta enda, kepentarenta i bas ndahiken dahinta, kita ngaloken rejeki arah pendahinta, enda kerina bekas campur tangan Tuhan. Erdandanken penampat Dibata nge i tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken, kai nge si ibahan guna mengembangken pendahin ntah pe usahanta? Kai dage si bakal ibahanndu? Coba ukur-ukurindu lebe. Ya, i tengah-tengah jabu. Rikutken dahin si enggo ipercayaken Tuhan man bandu genduari enda. Uga carana tole. Ya. Sebab orati pe kari kita enda kerina i bas pendahinta lenga bo lit si serta enda, pasti tetap ateta memang terus meningkatkan kemampuanta i bas bidangta. Si ku juma, kai kira-kira si rencanandu ibahanndu guna mengembangken pendahinndu? Ya. Tole membuka diri, tole erlajar. Obat kai nge enda si mehulina si ipake? Uga ka nge enda sistem bercocok tanam misalna? Uga ka nge enda musim si pas guna nuanken kerna ntah wortel, man ntah kerna kentang ras si debanna, kam si erbinaga, kai dage usahakenndu i bas masa genduari enda guna pengembangenna? Tah pakeken ka Facebook ena, banci ka dayaken. Ertina dah kam posting ka ku Facebook gelah dayaken ka barang-barang e misalna, ya. Kam misalna si maba motor genduari enda. Ya. Kai dage si banci ibahanndu? Jadi contoh i bas protokol kesehatan, misalna i bas maba motor e, bage ka pe tetap ndalanken si mehuli, ya, selama i bas dalan, enda pe tetap nge cara si banci ibahanndu ka pe. Melala hal-hal si enggo iukuri kita ke depan enda guna tole meningkatkan, mengembangken kerna pendahinta. Tapi ola lupa, tetap erpengendes man Tuhan, i bas kita ngukurkenca, ngerencanakenca pe. Ya tole. Enda me ia kerna diskusinta i bas berngi enda, Tuhan si masu-masu. Ersikap dage kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, enda siendeken bagin si pemena saja. Ipandu organis ras singerta kita. Mari ras kita ertoto, guna ngendesken persembahen ras syafatta ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu. Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula tendi ras kerina kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda meriah ukur kami, o Bapa, enggo iendesken kami sada bagin ku bas tanNdu. Pasu-pasu Tuhan, gelah arah persembahen enda pe banci guna pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh, Tuhan, pengertin janah pasu-pasuNdu, guna kami tetap ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bage pe Bapa si tading i bas kami, ajarindu kami guna makekenca sentudu i bas peraten Tuhan, gelah i bas kerina kiniliten kami si rehna i bas Kam nari, gelarNdu tetap terpuji. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan i bas kataNdu si meherga si enggo ialoken kami berngi enda. I bas kerina dahin si nidahiken kami, igejapken kami perkuah ate ras pengarak-ngarak Tuhan, si tetap mereken rejeki ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka labo kami mbiar, labo kami aru ate, sebab Kam kap Dibata ingan kami erpengendes si tuhu-tuhu. E maka Bapa, berekenlah tetap kami kepentaren, guna tole pe kami banci ndahiken dahin kami alu mehuli bagi si ngena iakap Kam. Mengembangken kerna pendahin kami, sebab alu bage ngena iakapNdu Bapa. Terpujilah gelarNdu si badia. O Tuhan, ertoto pe kami i bas berngi enda kerna jabu kami anak-anakNdu, si ersembah man bandu er-PJJ i bas berngi enda. Tuhan, Kam tetap masu-masu mereken kesehaten ku tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Kam tetap si mpersadaken ari bapa, nande, ras anak-anak i tengah-tengah jabu. Kam si masu-masu dahin si nidahiken kami si tep-tep wari. Tuhan tetap mereken rejeki. Keriahen ras kemalemen ate ialoken kami tengah-tengah jabu kami, terpuji gelarNdu si badia. Ertoto pe kami Bapa i bas paksa enda, ngendesken kerina ngawan perpulungen ni Tuhan i GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe enda. Tuhan, i bas situasi pandemi COVID-19 enda, si kin memang lenga memungkinken kami guna banci pulung nterem-nterem, terlebih guna ersembah man bandu i bas Rumah Pertoton si Badia. O Bapa, mindo kami perkuah ate Tuhan, pegegehindu Bapa tetap kerina jabu ngawan perpulungenndu. Bereken tetap kesehaten ras kejuah-juahen. Bereken Tuhan tetap rejeki arah pendahinna. Malem atena katawari paksa pe i teruh perkuah atendu, tetap jadi jabu si ersada arih. Terpuji gelarndu si badia. Pasu-pasu Tuhan kerina kemahenndu, si ngelai tengah-tengah GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Tuhan tetap mereken kesehaten ras kejuah-juahen sada jabu, ipasu-pasundu Nora, Naras ras anak-anak kerina. Ipasu-pasu Tuhan dahin asa gegeh kengasupen si nidahiken kemahenndu. Kam si mereken rejeki ku tengah-tengah jabu kemahenndu. O Tuhan, tetap jadikenlah jabu kemahenndu jadi usihen i tengah-tengah ngawan perpulungen ni Tuhan bage pe masyarakat Rumah Kabanjahe enda. Alu bage Bapa kerina kami kemahenndu, tetap makeken diri kami, waktu kami guna banci berkomunikasi ras ngawan perpulungen ni Tuhan, mereken semangat, memotivasi i bas masa pandemi enda. Gelah arah komunikasi kami pe ras ngawan perpulungenndu i tengah-tengah sektor, si enda pe banci mpegegehi ngawan perpulungenndu. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami i bas paksa enda ngendesken pemerintah kami. Pemerintah Kuta Rumah Kabanjahe, Kabupaten Karo, bage ka pe pemerintah negara Indonesia. Tuhan, Kam si makeken pemerintah kami pe guna maba keamanan, kedamen ras kesejahteraan. Alu bage Bapa i bas situasi pandemi COVID-19 enda tetap megegeh, tetap paguh, pemimpin kami pe jadi kalak si erkemalangen man Tuhan, alu bage ibabaina kuta kami, daerah kami ras negara kami enda tetap i bas situasi si teneng, aman, dame. E maka Bapa, mindo kami Tuhan tetap si masu-masu dingen si erdahin arah pemerintah kami. O Tuhan, ertoto kami, iinget kami senina turang kami, kekelengen kami, orang tua kami, si jadi relawan erjaga i bas gerbang kuta Rumah Kabanjahe. Tetaplah bereken man bana kesehaten, Tuhan. Tetap bereken man bana semangat, bage pe rejeki. Alu bage Bapa, i bas ia mereken dirina, waktuna, guna banci erjaga i bas gerbang kuta. Meriah dingen malem atena, sebab Tuhan tetap mperdiateken kegeluhenna. Tuhan, erkelangken ia pe, Tuhan tetap njagai kuta kami enda, tetap aman, dame, terlebih guna banci pe la terkena kerna virus COVID-19 enda. Bapa kami si ni Surga, tetap kami erlebuh man bandu karna situasi doni enda, karna COVID-19 enda. Terlebih i tengah-tengah Kabupaten Karo enda genduari i bas zona merah, bereken tetap ketenengen man kami gelah kami la panik i bas situasi si bagenda rupa. Tetap kami erpengendes man Tuhan, janah pentar kami guna makeken protokol kesehatan i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. E maka Bapa, i bas paksa enda pe endesken kami kalak si enggo ipercayaken Tuhan, guna banci ka pe ndatken vaksin si tepat, alu bage Bapa, kegeluhen i doni enda kerina kami i bas doni enda banci tambah warina reh ulina i teruh perkuah ate Tuhan. O Bapa, istirahat kami berngi enda pe, endesken kami ku bas perkuah ate Tuhan, Alu bage tetap terpuji gelarNdu si badia i tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto man bandu, dingen ngendesken persembahen kami enda i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si sedekah-dekahna. Amin. Ia, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Amin.